Kanyo Trip Integrated Territorial Organization lani hito hakasan tarik unai wing arjar arpuar kalayo ban penlong ya kejing penskem nong kit kami kisamla jong kadong katahan penusla ya kani kejing penskem la pendep da uba wan bundukar uba dairu General Secretary Joka Central Body hakate gisngi la yadon langru urang ba dong jongka umkor uba alun li khongsni chairman jongka repsdo uba restun khongtani ba yarbok lang khongtani kumu presiden jongka hito penusla area bat chimpang khongtani kumu secretary jongka hito penusla area. Kalau sampai angin air mulai langsung belum ya lah. Karena ministry yang itu beliau so dan berapa ini kalau pak, bayar lagi kan? Enak hero, bayar kuala resmi. Dan UM ini nak nanti bayar kawai kuku dah nanti, UM kita bayar ke besar ke besar. Nanti cepat bayar play mina bentar ada besar. Kan apa mana Islam ni kan? Dan kami minta air dan yang nanti kepada ibu Bila bisa sih di kita ada sih jika kurang sampai ni berapa Sigma mereka itu bawa sokmen yang kalau babon ni berangkat idon kanto kami rilang buat kasih resdo jogi buat juga kami foundation group leader ai kawan kuat baca ai kalau bahatin bang arung haman kini jaga cuma dikadong fashion haman kini jaga cuma dikasih ngalak play bah ni nak kasih tidak sedot siapa pula hari pasti nomor kipun hak isu kibagi hak penyami henry haba nongshno haba kini sarwa jangan kata kini cakap keek baca ya kata musim baladon untuk pressure group kasnil kapasnil yang ka rikas jadi henry ladan untuk pressure group keek baca ya kasorta kanlet dan perempuan kanlet tak kebak sumon kebakata ya keinang salam but ngai kali dalam masuk mak kata khatam di sekretari benanglah sekretari itu cenaitam hanya kadang kata juri bagang tama kasih but Kejenisah nombor, kejenisah asap, kejenisah silang kemat, jangan disahkan jelas rezumi. Tapi itu kain, kahkan orang ban berkelai yang, lalu ban berkain cucu yang tak ikhtiar, kepala sandur, lasui nesor, hapok seksidul, agak kendiri kemadreu, jangan di rekam juga India, hal jika dia ban secara kadar jami, secara terai, kibor ikhtiar jami ramah senang. Kiwa sadar senang kisim kita loy. Jadi dia ke kaman kebangsan bat kenangrim keba hakmat kahito kaya. Nilai ini hadis dia masyarakat kalau dia kejeng sak selai yang ikhtiar di bawah dan senang kisim kita loy. Hak jenglek nombor hak boy safety jeng sarkar. Tak kepada menjemput kebesaran dia. Ban tombol yang dia bersiap. Ya gerti ke dustur. Ya kahok lombre mantu. De hangi benorem mi kong keseng hito mi yeng dap senang. Banyak pun ya kamat jura juri pujat kedung. Kamtam ban berkeli yang lani ban ban kain cucu ya ke komisen sah tenrai. Naduk sensasi di dawai kirabas nong diseras nong bunta terter. Kamat kebaan kebakumsan pada kamat kong keseng hito. Kalau ban mana ya ke secara pokok bersubah. Kemudian iba ya Allah kamu secara pokok beri nutrep. Ban berkelai impian ya kata kedulir. Pemilihan soy harus memang kedai sebab sapu perang. Ngados kod ya kani kajingin tay kula bangan komo pat purti yang gerti rekam jongga hidup kumbala seng palasui
Lashor, Yaga, Spacha, Kajing Sutong, Nagabanta, Banyada, Lagari, Klem Gadugono, Kajing Penyo, Kajing Bape. Ba baru tiba dan lang ni dihat ni. Begini dan betalang ben kumolong benda kasini. Begini ang scam nang ni semua. Kenapa kibiru? Kinwan. Bani swak tinang pengi. Ba kenapa kani penusla irnya jumi kaliwar jumi. Kalau kebakaran lingba kementerian kejoki. Wat abang lagi yang dikeseng itu akan social media aku bohongi presiden kaktik ya kadon non jonga te bat kawiru ko pundong pa nakaliang ki parodokot ki parado ki parasnam ki padon huni ba kin ailang kakti kadiang kakti kamon yangi kram bangila ban nang tre system susu nang ni sikmat kumba ang kawin ngantin ba kasur jong ba kadai kasur jong play kumta ngiru kum keseng yang namenta kasur jong upat ba kumle shibon tagi di kitin kumle shibon Kum gadak pan IT kini file kini register general secretary jong ka Penosla area kalau kum gadak manila IT kini profile bakin sedang pan betelun no ya kam yaki isu yaki mat jong kini katanya Hapok, tinggal jom kong general secretary jom itu Penosla area.